Moin, leve Lüüd, ik bün de Harm un vandaag speel ik weer The Hunter. Ik meende jüst hier wat höört to hebben. Worüm sünd wi hier? Wi sünd immer noch dorbi, en Bärenturnier to scheten. Un zwar dat Turnier för 't Kaliber, för den Revolver Kaliber 454. Ik mutt versöken, en Bruunbär un en Swattbär mit en mööglichst hogen Score to scheten. Also de jeweils, de kombinierte Score ut den Bruunbär un den Swattbären gewinnt. In'n Moment stah ik op Platz 54, wiel ik keen vernünftigen Bären togange kregen hebb. Ik will mi jetzt nich bewegen, wiel de ganz dicht an mi is, jüst en Bruunbär. Un ik mag mi nu nich dreihen. Un de lett so richtig Tiet, de Kandidat. Is de weer afhaut? Ik dreih mi mal ganz vörsichtig. Ik glööv, de is weer afhaut. Dat lett ganz so, as wenn he weer afhaut is. Schade, schade, schade. Ja, dat is ok weer dünn maakt. Na ja, schall vörkamen. Man kann nich immer Glück hebben. Wi seht un höört us weer, wenn sik weer wat deit. Bit foort. So, un dat geiht wieder. Zwar nich mit en Bären, aver en Elch. Lett sik dor sehn. Zwar en Middelklasse-Elch, aver den versöök ik jetzt ok mal mit de Pistole to scheten. De hett nämlich ok leep Drock. Mal kieken, oder, na. Beten dichter kannst ruhig kamen. Ach, de hangt dor weer an't Gebirge fast. Dat is doch immer Schiete. Ah, he versöcht aver krampfhaft hier. Ach, hier seh ik weer nix. Ah. So. So. Ik roop noch mal. Kummt dor jetzt weer en Swattbär, Bruunbär doch woll nich, wa? So. Dor kummt he. Günstiger geiht nich. Bingo. So, denn wüllt wi mal sehn, wat wi dor weer. Ik hebb ja immer so gode Luune, wenn ik so wat drop, ne? Wo kann dat woll? Word ja immer seggt, wenn en Minsch an't Jagen is un he hett en Draap, dat dat, wie heet dat hier noch? Hebb woll seggt, Östrogene, fast dat hier wohlwirkende Geföhle freisetten deit. So, Hartschutt. Nö. Doch. 143. Is dat veel, 143? 143. Mal kieken, 11, 240. Oh nee, dat is noch in de ünnerste Klasse. Oder nee, ach, noch so'n Middelklasse-Elch is dat tatsächlich. Goot. Goot, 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 goot. Hebbt wi de ok. So, jetzt fehlt uns noch en Voss. Denn hebbt wi alles bienanner. Wenn ik de jetzt noch even scheten kunn. Aver, wie geseggt, ik gah weer in mien Telt un wenn wat is, denn haal ik jo trügge. So, ik bün weer dor un kiek hier so bisiet, wiel ik op en Rehbock wachte. Un seh dor denn so'n moien Swattbär lopen. De is woll schon. Mal sehn, of ik de so krieg. Dat is ok keen Lüttjen. Ik loer noch mal en beten. Na, of ik de nu kregen hebb? Dat weer nich so dolle. De hebb Schiete schoten. Wenn, denn hebb ik de höchstens Eingeweide drapen. Also golden weer dat nich. Mal lever en beten runnergahn hier. Ba, da, da, da. Oh, un weer naladen. Wacht even. Vergeet ik immer. Na, dat lett ja. Wat segg ik? Eingeweide. Oh. Wer weet, wo de weer hen ünnerwegens is. Na ja, aver denn seh wi mal wat von de Gegend hier. Ja, ik loop denn jetzt mal los. Un wenn ik den Kollegen finn. Aver nee, ik wacht immer noch, bit dor achter ok, of man hum sehn kann. Hier geiht dat ja bargop un villicht liggt he hier ja al. Nee, nee. Oh, trügge, mutt ik to wiet. So. Oh, ik hebb miene Spurensuche verbessert. Ik hebb jetzt Level 6. Na, dat is ja wat weert. So, dor achtern. So, denn dor achtern kiek ik noch hen. Un wenn wi hum denn nich seht, denn maak ik en Snitt un söök alleen wieder. Ik bruuk jo dat ganze Rumgerenne hier, ne, nich andoon. Nee, so hier liggt he noch nich. Dat kann 'ne Angelegenheit worrn, de wat länger düürt, wiel ik Schiete schoten hebb. Dor geiht wieder. Ja, okay. Ik maak hier mal en Snee un wenn ik wat finn, denn geiht wieder. So, leve Lüüd, dor bün ik weer un ik hebb usen Bären, de wi jüst anschoten hebbt, sehn. Dor achtern liggt he. Aver ik nehm noch mal vörsichtshalber de, schient aver, ja, de hett dat zeitig gesegnet, glööv ik. Is so. Noch mal de Spoor mit opnehmen hier. Jo. Den geiht nich mehr goot. Oh. So, nehmt wi den noch mal. So, wenn dat jetzt, ach, hier is en Rehbock. Oder wat? Wenn de jetzt weer so swoor is, denn würr ik mal seggen, denn wesseln wi noch even na mien anner Bärenfoort. De hett 20. Ach, dat weer nich allto goot. Ja, ik hebb gewaltig Glück hatt, dat foort mien eersten 25er weer. Dor hebb ik ja gewaltig Swien hatt. So, dat weer de. Jetzt hett hier jüst en Rehbock ropen, von wat jetzt en Reh ropen. Of dat jetzt en Bock weer, weet ik nich. Ach, de laat wi liggen. So, ik kaam mal weer torügge. Un wenn sik weer wat deit, denn sehn wi us weer. Bit foort. So, dor bün ik weer. Un zwar bün ik jüst 20 Meter lopen, dor hett sik en Rehbock meldt. De heff ik natürlich jetzt ok weer ropen. Un ik wacht nu, dat de, dor is he. Ja, dat harr nich ween schullt, ne? Schiete. Na ja, aver passeert so wat. Man kann nich immer Glück hebben. So, ik maak mi wieder op den Rückweg, wenn weer wat is. So, ik bün weer dor. Un zwar löppt hier irgendwat. Ik weet aver nich wat. Dor löppt wat. Dor löppt wat. De is op den Weg seker na den Punkt hen. En Rehbock. Ik wull seggen, de is seker op den Weg na den Punkt hen, wo ik ropen hebb. Oh, gifft aver gau Antwoort. Annehmen. Jawoll. För us. He kummt von dor. So, nu will ik aver sehn, dat de mi nich weer wegkummt. Ja. Dat weer de. Hett sik dat ok weer erledigt. Na, bitte. Ärgerlich. Ärgerlich, ärgerlich. Na goot. Na, denn laat ik mal wieder torüggetuffeln. Mutt ja noch en bietjen lopen. Ja. Tweemal heff ik nu Pech hatt. Egal. Ja, en Voss weer ja nu nich slecht, ne? Ik harr bold wat seggt, aver denn harr wi een meckert. Villicht, wenn ik hier foort na 't Foort hen kaam, villicht löppt dor ja weer en Bruunbär. Wat weer dat denn nu? Ja. Kann ik ok nich ännern. Ja, ik maak hier mal weer Sluss. Ik glööv, in dissen Deel heff ik keen Glück mehr. Un wenn ji jo nu weer alle fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder, oh Gott, Harm, wat is dor denn woll weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn. Winke.